Mwancho murigeria na gukwanda ndonsia sori naende karibu sana semesa yekiunga chinsa inye asobotko bwigabwa kianda mutinyo go kabere mwako yigabwe chiri bubere 25 mbia mona soko gendera ko kiremeroberio ya Getembe TV yo yaberege ko gendera ase embeo chinkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori oirande kura sense media yo munubwe manyero na boygo director Villa Karidi kwaneke munanto chigo komanya senchire ngia gwetera samariogi amone chibichari ayeneke wasiri tukuri arege karansoke obenentu ikomwe. Karibu sana nendo mwancho murigeria bone kionga chinsa inye togochaka no roboti Rwomokonyi wo governor wa county ya Kisii mheshimiwa Elijah Obebo mo MP wose umujumbe we bungeri ya Nyaribari chacho mheshimiwa Zairi Janda oyo kabero mujumbe we chinsa mecho mheshimiwa Richard Tongi negatia ba MCA nigo banyara ko baba goikirana ase ensemeria ya Nyaguta hegotoka ase wodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii asogo sanga nabasani nabwo eamate eyo murandia Helda Israel Monyoro oyo nyara ko bakago siria obogima bwaya asomuyigo igwa matanga wene kiwali tukoria rera sabara yabaiga banyara ko babago cha mona gokwando kuganyo kukororo kwa barai kurwasa rungorigaro gusiana mona se county ya Kisii kwaneke bunango cha baramo kubwatrana wikirania magendro naboigo bokorrio byago cha 7 hasoboigo barire ira yogo cha kwaneke kubeka namo kumubwata sio mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i ase sabari yaye yogo cha koriye kerogo kyoburai bwensase chikura chirebo nasibiriro asegeti yeskuru ye secondary ya Nyaguta ward ya Kiogoro ase bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii ase mubaro manene bobumenyukirana kumwamaskani yo mwelyo nyegusira Israel Monyoro mugaka w'emyaka 152 oyo wikuko kwae urenge umulisi omokongwa ase kanisa yiga Adventista umuiga wikirenwa nabarai au kurwa ase county ya Kisii abaragwa no mokonyi wo mugavana Moskeli Jobebu mubunge webunge ya Nyaribari chache Moske Zairi Janda uyorengo mubunge wensemeyo Moske Richard Nyagakatongi uyorengo MCA we ward ya Kiogoro Moske Samuel Apoko Andrew Mochache uyorigetie wa MCA wa Kisii Central igati ya banda bange ukwana chinga kicho abange nigo bamoteba nyegusira umugaka bwerwete hase mirimo y'umunene usira amasomo na gusegeta obwanchani igati y'abantu ingana boyo abarai babwatesia hasukurwa engora yabo Timoko lero mugaka Monyoro obwate myaka 108 asecheche igombunya omugaka oyunjare ko muri banda munare ko mugaka byase kanisa ase myaka mingi igona arego teba pastor president biga gaje tebibanda to gaje bibanda mageganya tobioke Israel Monyoro mugaka ezimbobere amarika teba seketa kyaba sano ebungo 17 rede ngati yao amatukare ngati yare asaba na siasa wale siasa tianya komocha nichinga kicho Moske Obebo osegeta siasa yo murembe obumo nubwanchani boigo wene kebuna e county ya Kisii negendrete gokoria buya kimagendro insi y'uburai bwaye Moske Simbarati omanye tekara abantu mugotema muri siasa nerigi ngora ere nyago bobe naendo bakora ibisi yo mu kibabaraki naendo tabanamara siasa yekerogo kyoburai wense yo mwaka w'ekiri 2022 boigo nigo cyamigererigwa hase chinkwana chabarayaba noyo kabere omwaziri w'uburendi w'Imaga Kenya Moske Fred Okengo Matiang'i oboigwa igutwa yerituko morakinga Maringa Fred Okengo Matiang'i asabete zintovere byoka como bokwa na Nyasaye nere momo saberani mwanjire momo saberani balenga basebire ngo sabera muri Fred Okengo Matiang'i onoro musimama bwo guti kabisa yemono sana eseginera motu tobwate chikura seje itali korwanu na nyimbo tosabire Okengo Matiang'i tosabire nse ya Kenya toake chikura somolembe amo muno muguti tomutiramo
Finally, obomugumo busi elineto support Fred Matiang'i. Nyagusira omugaka a Israel Munyoro mugaka uyuburetwe omwaka weri wemo chimikyanda na 13 nigo ari gati yabake abo bakwegotera goike emyaka yemenene na nigo ase ebitabu byabake abo barire byage gwetera okwegena nako base Nyasaye Vita viko. Nkurubudrege taseni kagetembe kurega se bunge yenyere bari chache imeye kaunti ya Kisii litrene nguruku Daniel Untiri Toska bosio mwancho morigeria abamenyi bensemo yewudi ya Kiogoro yugotoka se bunge ya Kitutu Masabase kaunti ya Nyamira niko baesokire na korokyo gotako kwabo ase barerera barayikurwa sorongoro kweneke munango chabaramo nako bakonya amagendro yoko babekira chitaya ase chipara echiabere kitari gokora emirimo ase ekurumoti nyo ikomina rimo mwako yetokira boniga ase batebire kubwatakana noko sarika gwechitaya echo nigo obosaria nabo igo boibi nigo oboibi bwabeire bokoenekigwa ase chinseme cyasibona barugo sabago cyase abare barongoro ko bayikange ko bakonya kwegenderia ase miroberio yabo tambe era kene toko sieka saa 12 ase nginjo yokoboera o maina boitu bokorendwa ase nginjo tutabwate oborabu ase njo yekitaye cyaba ibibagite bakabutora erio bagatura oborabu obwo aso mugonjero yaite yatwaliro obosali obonge oboibi bwabeire igoro mono none chitaya cha security ntobugati abanyabiasara nigo toko sieke ebinto tokolinga saa moja nyumba tole into itupara ka kyo mugabano ito kwarenge kwanja tororera amabera muna abantu bo mugonjoro otobekere chitaya na matingo ito mu MCA amono mochumbo ito kisairo ka kimware kwanja motororera amabera motobekere chitaya egere chitokonye asengenje obosaria abasikali baita baretirwo mugonjero kanyemba iyo na inuma be security egotolenda buya buna obosali bogende toko waba bokomenta kana ande boro lakini aba nairani Nyasaye byamonikera batorende ya security nango sabanga litangani chitaya chiranigwe account ne serikali yanene baligererie baranga chitaya chiranire egana lyo bonjoro bokorubya kurumo tyenyo kominomo tayanchi yo mugonjoro go ormanyenge sunda bande balenga kientambe sana nanda bantu mwento twaro bosibole na obogima bwamanya abantu mbubente kwa uli bagali nene sana asokolendwa ekyano ne katiba yaita ko tanga life is precious na igo obogima obo ikaba uli baga kende kyose osali obogima kuikakerusigwo nchena ngwa piringa obogima bolendwe security balendwe obogima ngwa katole mbiyamo na somo CSO itomanga na tole terete police post ekabe kuga gakonyete yobo ibimbo abao bonne pako musubati onda kaurwe bintu bya siringi 1300 no musubati onde mata mama musungu ne na urwe bintu ngenjeyo nebi bintu twale ko tabanga na ndi na basigale baira netana baruba ko security sign egere obo ibibo kyane ga umugonjoro abantu baitwaga ndira komenya buya igona gona algo kwana mbiyamo na station ito yagetemba so gocha kotobekera mangana ya sembeo Wancho murigeria abo nabamenyi benseme yo omugonchoro korende tari enseme yakigoro na chikako gotebya abo togosika bose ototigareta se county ya Nyamira kubwatikana no muroberio oyo chagetwa mone serikali ya county yo kwene kyabuna imiroberio yo gukinwa ebirango ase chipara au hogendreta ase chikisa tobono niga bamenyi koro ase wodi ya Nyamaiya banyariko babagwesokia na gukwandra asomo igo yo chakerete ase batebirikira boniga nigo bwagachiwe chipara cyo bagendreta ase nchirengia ase barogo sawo cha sabara ibonsi kwene kyabuna muroberio no chikikiraniwa abigo chipara chikwaga cyo ase nchirengia ko bakonya abamenyi bechinseme cyo kwegenderia ase miroberio yabo ta sega chende ne ka ko kaunti abotoro chengambiya bira bitenja bya kuri gazi swago kuno ko para kwa yega na ande gento taitu na makarabati yawe yegere ipale mu tumu komanda naigo mbeba kutabe kama makarabati na arepa ngotora tebe mbiyamo na chipara jasre kole mubuya gotogo tebange metalero sigubuya samari bakominyoka gukinaria randeta sarike no maro mube ku oisaine buya igano genda ko bekuga aina arama endra wono totaete na miruke chire na rero sigubuya igo wono igo na baga ngama ngana beire buya na makori ali atigarete atubuya buya tambo krege egera jibe jonse jigo se county ya ito egera jikonye jibe se county aigambu ya barengerari
Tukusi mwanchu murigeria esegeto nigo yarure gochia se abasubati kweneke bunango esoke bari kubwaterana unenchire moyo gochia kweneke guikirania egasi ya Nyasaye se chikanisa au kweneke aiga no musangirikano onekigwa wabasubati ase kanisa ya Adventista Union ya Rio Tero yogotoka se bunge ya Kitutu Church South ase county ya Kisii unagutumanyia muri Kito Lilian Mora bangina oyobare tamo abangina Koroachi district isano nemo na wego chikanisa 50 mo na isano nemo chegi Adventista Koroachi district ya Rio Tero oyokorekana ase kanisa ya Kiareni Erinse district ya Nyasore egotoka ime ward ya Marani ebunge ya Kitutu Church North. Pastor Ezekiel Mainye nere urengi omokwani monene yasomusangirikano iyo orwenkwana yogosegeta guchasa bangina naboigo Alice Busubuli oromoteri naboigo Morai arwa esegeto guchasa bangina komotoge Nyasaye butambe asenchira ya matera olinde tonyoro soseniwa okurwasore uno musombo Mariam aikaransa samagorao Yesu nera kanyoro soseniwa okurwasore Nyasaye n'abakungwa aba Yesu bakire kurwasi ngo chance association yeye olinde twikaransa sore nainde twegere kurwasore Nyasaye Nigondo Morai Women Ministry as a district ya Nyasore aende nigondo Moteria as a station nigongo segeta bakungwa abaiga babe bagotera asokumu bakanyasaye amatukonsi toganyirete ubuja kwa Jacqueline Ogeto oyore Omorai omonene bwabangina as a station eyo ya Nyasore oyo gusegeta abangina bonsi gotema wikerana semesangerekana ya masababu neyo erinde konyora mangana maya ayakwegerwa asemesangerekana eyo aswe district station igantu kwa prayer band ye station na ndoyo mabasu abarai ntendereta bakumba wa station ona banare gusabana ina bakuni Nyasaye ngambi yabona segintu twapiri to kugera mangana maya abwati segeta nene Nyasaye nabwati ngomiri ya setore or especially asumwa ko nda abana segeta bakumba spara sinka batari gucha prayer bana simusangirikano y'abakungu tunyara kuba togo zicha tusegetani tosemanye nabayigo toyana no moyo asegintu yemirimo yense ya Nyasaye tubikitokore nasingichocha kwa yenya kamiri yano Susan Osiemo nero Morai we kanisa ya Kiareni oyoboigo okera abaikera na bonsi ngambu ya mono asogocha na gusangalinga neryo lyo basemeria nigondo Morai we kanisa ya Kiareni na bongo segeta abanyina sokubayira nirigambi ya mono abakungu asengenje yogocha na asengenje yogocho kutiga Nyasaye tokonye erietari ya yari mukiriri wigoro togenda ko mukiri etari ya Yesu igoro asubo mu butubwate karoto menya ta asensi Lilian Mora Getembe TV ebungene ya Kitutu Church North Bikira mwancho murigeria no toikira omwerio bwe emesa yikionga chinsa inyaso butkobiga bwarero tugwakira mbia muna sogo sanga na intukuru toga chage toikira boniga chenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori na boigo director Villa Kariri Wilfred Matundura na banekia unango kumanyatura senchire rengia tomera nanda sembeo Nyasaye kagwanja toro butkobia na boigo gendra kwego kenemero biria gendrete ya Getembe TV Getembe Television ekionga kiamamogusi Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero educhingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo punabondo mbabwate chirangi chogwa kwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chiri cha mache inyoranga chirangi chiga niko chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyoeranga ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyoere angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Ila nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini?